Helpwch eich plentyn i fod yn barod ar gyfer ei ddiwrnod cyntaf yn yr ysgol, gyda'r awgrymiadau ymarferol yma. Cofiwch fod pob plentyn yn wahanol ac yn datblygu ar eu cyflymder eu hunain, felly peidiwch â phoeni os nad ydynt wedi meistrioli'r sgiliau i gyd, gallant ond gwneud eu gorau glas. Gofynnwch eich plentyn ddweud beth mae'n edrych ymlaen fwyaf at ei wneud, trefnwch ymweliad yr ysgol os oes modd mwyn helpu i setlo'n gynt. Ac os oes gan eich plentyn wisg ysgol, gadewch iddo neu iddi ymarfer ei gwisgo a defnyddio'r zip a'r botymau. Helpwch eich plentyn i fod yn annibynnol, trwy ymarfer mynd i'r tŷ bach ar ben ei hunain a golchi dwylo wedyn. Mae sgiliau gwrando yn rhan fawr o all eich plentyn i ddysgu, felly beth am chwarae gemau fel rwy'n gweld efo'm llygaid bach i, fel teulu yn y car neu ar y bws. Rhowch gychwyn cadarn eich plentyn gyda llythrennau a rhifau. Byddwch chi'n synnu gymaint allwch chi ei ddysgu iddyn nhw. Beth am greu arwydd ar gyfer drws llofft eich plentyn gyda'ch gilydd? Gallech gwrdd â rhieni eraill mwyn rhoi cyfle i'ch plant chwarae gyda'i gilydd. Anogwch nhw i gyfrif a chanu caneuon fel 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio. Gallech hyd yn oed ofyn eich plentyn gyfri wrth ringo'r grisiau. Bydd hyn hefyd yn helpu i gyflwyno rhifau i'r plentyn. Anogwch eich plentyn i fod yn greadigol, mae peintio, chwarae gyda chlai a defnyddio sisiwrn diogel yn ffyrdd hwyliog o wella cryfder a chyd symudiad llaw eich plentyn, fel y gall ddefnyddio pensil yn yr ysgol. Gwnewch amser i ddarllen. Gallwch gael hwyl trwy ddefnyddio lleisiau gwahanol, gofyn cwestiynau, chwerthin ar luniau neu ddangos llythrennau a rhifau i'r plentyn mewn llyfr. Bydd y pethau bach a wnewch chi gartref yn helpu i baratoi eich plentyn ar gyfer yr ysgol. Mae addysg yn dechrau yn y cartref. Am fwy o fanylion, dilynwch ni ar Facebook a Twitter, #barod i ddysgu.